Abamenyi ba Kiogoro egotoka ase ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii bagendereire kogikeria oboibi bwe chitaya echio obwo bwarorokanire komentekana ase ensemo eyio koirera egesunte kororokana anene ase echiiro ya Kiogoro. Aya nigo achire magega y'abanyanyimbo gokora obotuki boisa gose gokora omosako omotindi na kobeka batato biara abwo barache gokonya ase obotuki naboigo obosakio gose Obotuki obwo gogenderera gokorwa na baria bagokora ebikore buna ebio kobekwa biara. Omoriki oito Josephat Amisi noroboti orwo ase enchera y'oboime. Erio komanya eki kiaireire okoiba gwe chitaya echikomoreka chingaki chia botuko ase echiiro ya kiogoro, naboigo chinsemo chiria chinyarete koba chigwetanana ensemo eyio. Totagete koira ribaga eri ria bene, ng'iranerie abasigari baito ng'a mbuya mono naende mbuya mono sana ase egasi bagendererete gokora. Mwaigwa abananchi bakoraramika ng'a chisura nchiaigwa kiogoro ne chibetiri, lakini rende kulingana na omosako buna ogendererete bono iga, ndoche ng'a abasigari baito bakora emeremo ere emeronge, naende tware kobaboria ng'a omokia oyio babeke buna omokia bwa emonyo, ekere baba ba make sure ng'a abanto bonsi bakageire ase obwaribu obo, babekirwe biara. Goikera bono iga nigo abakegerwa batato banyare koba bakobekwa biara, abagenderete koba bagokonya abanyanyimbo abwo, erio komanya anene mbarabi bakonyara koba bagokora egekoro ekio ki'oboibi ase ensemo eyio. Oo ase erieta nkorokwa Linet, noo nkoonia kiogoro aya. Bono chitaya echi konya chitokonyete buya sana, lakini bono ase ekere chitaya echi buna chiatogorokire egento gekaera, bono tore egesunte ekebe. Lakini rende twarorire ng'a eserekari negenderete kominyokia uchunguzi eye, otogosaba ng'a tobwaterane amo twensi community, abanto bonsi bakabe echiro, tobwaterane torore ng'aki ebinto ebi biatokire, na aba abakagerwa aba babwatire. Na barabwo barue obosaiti boisaine ng'aki, ng'ai ebinto ebi batogorete, ng'ai bairete, ng'ai bire. Ekero bibwatwa bionsi bibekwe amo torore nki togokora nario torakonye, ekiagera echiro bono twabeire egesunte ekebe tore nobwoba. Nonya nabo abaonchoreria abange ase chiria ki'igoro nigo besokirie na kogikeria egekore gi'okoiba chitaya echio. Ase igo batebire, Nigo bono ekobairera banyare koba bagosieka oboonchoreria bwabo mapema, erinde banyare koba bagoika ase chinka chiabo. Komenta naya y'abakagerwa, inche ndoche ng'a abakagerwa bagotoka mbabase koiyorerwa, ase engencho twabere gesunte naende abwo abakagerwa mbaria okonyora tokorageria inse aba totengererete ng'a twakorire egasi twainokire, batobwatire emete maate aria tokogenda gochika batorusie nonya na obobesa twaonire korwa mambia ase emefuko ime. Igo bono onye bakonyorekana bakobwatwa, mobase korabaigorera, ekero nabarabwo baraerese bake batonyarire. Boigo nigo baganirie eserekari Aane negetaseni ki'abanyanyimbo gia kiogoro, kenyare koba gekoenekia ng'a keirire egetambokero kia bene, naboigo koenekia barabwo banyare koba bakobekwa biera, na komenyekana ng'a nabo banyare koba bakoiba chitaaya echio, banyare koba bakoirerwa egetambokero kero egetindi. Ninde nomogoko omonene, abasigari baito ba kiogoro bakorire egasi ere engiya, batorigeire chitaaya chiaito mpaka ndoche ng'a ngotoka chigakare. Ase eng'encho bono twabeire na obwoba obonene nonya na echiiro ntori kobera okonya tokobera mpaka saa ine rero bono togotama mapema ase eng'encho ntori na amani kobera chiiro. Oborabu obwo bwatokonyete naende ngosaba eserekari yaito, eteme sana omokia torigerie chitaaya echio tobeke bagende buna twarenge toike chi chinsa chia saa ine buna twakabere mpaka saa ine, ase eng'encho rero togotama saa kumi na mbili ntori na boremo. Ebirengererio bia omwananchi neria ng'a obwaribu bosire ase echiro yaito ya Kiogoro, abang'ina bakore ebiasara nomorembe. Na onde bwensi omokagera onde bwensi orachie gotoka ng'a nagosekanete namang'ana aya, airerwe egetambo kere kuringana ne richiko. Naende nare gosomera abanto baminto iga, onde bwensi omanyete ng'a kero kende nagosekanete namang'ana ekabera gose akaererigwa gento, tiga ariboti mapema, egere ekonye tabasa koba nere oyomo ase baria barakageire koba abaribu. Yaya tiga baimokerigwe egetambo kero, na onde nere obwate enia embe buna eyio, tachia koirorera nere. Bono nigo ogosaba okonene boigo korwa aase abaonchoreria aba, ing'a eserekari y'ecounty ya Kisii enyare koba egochiirania chitaya echio, erinde chinyare koba chigokora egasi y'okobamorekera botuko ne chingaki boigo bagendererete amo noboonchoreria bwabo ane ne chingaki chia mogoroba. Oripotire egetaseni kia Ndizi TV korwa echiro ya Kiogoro eyio ere ime ya constituency ya Nyaribari Chache, ime ye county ya Kisii, Riterane Josephat Hamisi.